Kenwi d-ittwalin TQ5, mazal-aɣ nettkemmil, ad nettawi isallen si yal tama n tmurt ɣef wayen icudden yakk timestiwin-agi i yuɣen di tmurt taqbaylit. Tikkelt-a nruḥ ar tama-nni n Buɣni At Buɣerdan, dinna daɣen newweḍ-iten-id ass-agi, neɣ ma iḍelli, ad nawi ttfaṣil ugar ɣef wannect-agi akked unebgi-nneɣ n wass-agi d Saɛid Cmax, i tessnem, twalim-t-id yal tikkelt, d aselmad di tesdawit n Tizi Uzzu, ma iniɣ Saɛid, azul fell-ak. Azul, a Racid. Azul s wid yakk i d-yettwalin tilivizyu-nwen deg umaḍal s umata. Tanemmirt-ik a Saɛid, tanemmirt mi tqebleḍ tinubga-nneɣ. A Saɛid, a wi yufan ad ɣ-d-teḥkuḍ keččini n tama-nni n At Buɣerdan, gar Iwaḍiyen waqila d Buɣni, neɣ akka, ad ɣ-d-teḥkuḍ amek akka tga liḥala dinna ɣur-wen. Acu ara k-d-iniɣ, nekk segmi d-tebda tmes tuɣ-iyi, lliɣ di Tizi Uzzu, ass n letniyen, d ayen iɣef ur nebni ara. Ɣas akken yeɛni, ayen yessewhamen, le BMS, Bulletin Météorologique Spécial, i texdem ddewla ass n lḥedd, ass n letniyen tenna-d belli atan ad taweḍ tfesna n weẓɣal ɣer 46, 47, i sin wussan, letniyen d ttlata. En même temps, tezga-d ass n ttlata, awal Muḥerrem, donc c'est un jour férié. Et puis, deg yiwet n tikkelt ad twaliḍ, deg wass n letniyen, azal n qrib n 30 imukan, ɣef wakken i d-tenna la direction des forêts, tamehla n tẓegwa n Tizi Uzzu, deg yiwet tikkelt ad taɣ tmes. Mbeɛd bdan ad d-ttawḍen isallen, atan tuɣ din, tuɣ din, tikwal ur tezmireḍ ara, amek i k-nniɣ ad d-tiniḍ, ad d-telhiḍ akked wannect-agi n isallen. Comment gérer le flux d'information? Mačči d yiwet n temnaḍt, neɣ d yiwen umkan i d-ssiwlen. Et bon, nqubel s wayen umi nezmer, yeɛni, imir-nni kan, il y a eu une mobilisation di Tizi Uzzu, mais d ayen ifat lḥal. C'est-à-dire, ulac win yebnan ɣef wannect-nni. Donc, ass n letniyen deg yiḍ, bdant les évacuations, nekk s yiman-iw ar s axxam-iw di Tizi Uzzu, llan wid i d-yerzan ɣur-i, wiyaḍ ilaq ad sen-d-tafeḍ amkan di temdint, ilaq ad sen-d-tnadiḍ et tout. Ayɣer? Ma yili tuɣ di Taxuxt i tetteddu, teṭṭef-ak-d ar s acḥal n tuddar n At Dwala, ama d Tawrirt, ama d tiyaḍnin, kul yiwen ad ittazzal ɣur-k, mbeɛd ad tesleḍ ad k-d-ssawalen, ad k-d-ssawalen seg Azik, ad k-d-ssawalen si Buzgan, mi yeɛni, d ayen deg ara twehmeḍ, amek deg yiwet n ssaɛa, 1, 1:30, deg wacḥal n temnaḍin i ara taɣ tmes akka, akken qqaren, Sidi Ṛebbi qui est omniscient, omniprésent, wigad-agi ssawḍen qrib ad sɛun tazmert-nni, s le pouvoir-nsen, ad ilin deg wacḥal imukan, ad tt-id-ssiɣen anda akken ur tebniḍ ara. Bon, on apparaît au plus essentiel, mais ifat aṭas ur yettwaheggan ara i wannect-nni, aṭas ur yebnin ara ɣef wannect-nni. D tidet, le climat yeǧǧa i wannect-nni. Mačči d nekkni d imezwura, tuɣ nwala times di California, mais di tmurt i d-yezzin i yillel agrakal, c'est-à-dire dans le pourtour méditerranéen, nwala acu yeḍran di Ṭṭerk, nwala acu yeḍran di tegzirin tigrikiyin, di tmurt les Grecs, akken nwala daɣen ula di la Sibérie tessaweḍ tuɣ. Le dérèglement climatique i yeɛnan amaḍal, ula d nekkni iḥuza-aɣ. Ula d nekkni nettekka deg umaḍal, ur nezmir ara ad s-nini nekkni nxulef. Mačči am ikad-nni, asmi teṭṭerḍeq lbumba-nni n Tchernobyl, yenna-yas yiwen n lewzir, yenna-yas nekkni Fransa ur tt-id-tettḥaz ara, llan idurar n les Alpes. Amzun akken agu-nni i d-yettawin nucléaire, ad d-yaweḍ ɣer les Alpes, ad s-yini, ah, dagi d la frontière française ad uɣaleɣ. Asmi akken, ma k-tḥaz twaɣit, tḥuza medden i merra. Am asmi akken i tḥuza tterka tamurt n Fransa, neɣ timura n Luṛupa, neɣ am asmi i iḥuza is Lezzayer. Ur tezmireḍ ara ad truḥeḍ ad teffreḍ anda nniḍen. Teɛna tamurt, teɛna tamurt. Ma tezgel-ik, lmeɛna-is aql-ak tesɛiḍ zzher. Daɣen nekkni ur d aɣ-tezgil ara, annect-nni nebna fell-as. Mais yella waṭas n ccek, n lexṣara, belli llan wid iɛemmden, llan wid ifkan afus, llan wid i tt-id-isnekren. Tessaweḍ armi ula d, amek ad as-nsemmi tura, lewzir-nni n tmurt-agi, le ministre de l'Intérieur, as-iqqar, c'est une manipulation humaine. Bien sûr, mais c'est des manipulations humaines. Deg yiwet tikkelt ara tmes di yal tamnaḍt, akka kan. Tagi ad tt-iɛqel uɣyul aɣurar akken s-yenna winna. Mais bon, imdanen qublen. Uɣalen ttun akk timsal-nsen, ttun belli sɛan imuḍan i yuḍnen lcovid. Ttun belli llan wid iḥlaǧen tiqraɛtin n uksijin. Ttun belli ilaq ad azzlen ɣef lemɛawna, lhan-d ad ttḥaraben ɣef tuddar-nsen. Tuddar-nsen s wayen umi zemren. Ur sɛin ara ttawilat i tesɛa ddewla. Ula kan ad nezzi ɣer s udem n ddewla, même la protection civile, amur ameqqran seg wigad ixeddmen deg-sen, ils sont pas entraînés, ur ttwassnen ara i wannect-nni. Waqila ay axir akken ssnen imdanen ad nnaɣen mgal times, wala wigad-nni. Les seuls qui ont, i yesɛan des entraînements, yeɛni widak-nni, ilaq ad testeɛrfeḍ yes-sen, d widak n les forêts. Am ikad le parc du Djurdjura n Tala n Yilef, ẓran amek ara sensen times. Donc, d imdanen i tt-iqublen. Lṭuɣ ara d-yaweḍ usitern n waman, tuɣ tiweḍ-d s ixxamen, rɣan ixxamen, wwḍen rɣan imdanen. Daki, niweḍ-d ar talast. Simi ad tessiweḍ tmes ad mmten imdanen, lmeɛna-is niweḍ ar talast. Ur d-iqqim ara wawal. Lmeɛna-is, anda tella, ala, anda tella ddewla-yagi-ni? Axaṭer times tɛedda tilas, tɛedda tilisa. Ma d nekkni di tezmert-nneɣ newweḍ ar talast. D ayagi s ways i tzemreḍ ad tqableḍ. Ɣef wannect-agi, ad d-neddem taddart n Igreb, ad d-naf mmuten axaṭer ssexsayen times. Ccetwa, ad d-iddem yiwen taseṭṭa, ad yessexsay times, armi d-tezzi sya u sya. Armi d-iḥḍer, ssawlen-d s anejmaɛ n rassemblement, ufun xuṣṣen xemsa yemdanen. Awi-d kan imi llan wid yecfan, mi ruḥen ad sensen times, nnan-asen lwali-ten di temnaḍt leflani dinna i yudren. Donc, ma tebɣiḍ, aql-aɣ nesɛedda-d yiwet n ssmana tɛedda akkin ukerfi, deg-s d amennuɣ mgal tmes, deg-s ilaq ad tazzleḍ ad tɛiwneḍ wigad i d-irewlen, rɣan ixxamen-nsen, ad sen-d-tafeḍ ixxamen. Awi-d kan imi tagmat gar Leqbayel tella, lutilat n Tizi Wezzu, wamma les salles des fêtes, d les crèches, ulac win ur d-yefkan ara afus, lɣaci rzan-d ar ɣur-sen, ddurin, ddurin leɛnaya, imdanen ur ten-ǧǧin ara, heggan-asen-d imṭarḥen, awi-d kan ad sen-sneɣsen, iruḥ-asen kullec, teqqim-asen tezmert-nsen, teqqim-asen timanit-nsen. Ilaq-asen un soutien psychologique. Awi-d kan imi llan imdanen i sen-d-ifkan allen akken ad selken, ufan anda sɛeddan uḍan-nsen, wwin-asen-d allen, lemɛawna, azekka-yinna, i wayen ara ten-ixuṣṣen. Ttwalin-ten belli deg wulawen-nsen hudden, ils sont détruits sur le plan psychologique. Ma tessaliḍ axxam s lqella d lɛella, tefkiḍ akk tazmert deg-s, mbeɛd ad twaliḍ irɣa-yak. Ma yili yiwen di taddart ad yettheggi akken ad teddu yelli-s d tislit di snat ssmanat, ad tafem terɣa. Ainsi de suite, ma yili yiwen yettkel belli ad irwel i tmes, ad iddari ddaw tqenṭart, ad t-ineɣ lgaz carbonique, annect-agi akk d ayen yesseḥzanen. Waqila tɛedda tefsut taberkant, tagi tugar-itt, waki d anebdu berriken. Ɣas akken yeɛni ur ḥemmleɣ ad sqedceɣ awal n tebrek ɣef annect-agi, maca d acu ara d-nini? Awi-d kan imi Leqbayel dduklen, wamma tura Izzayriyen ulac win yeǧǧan wayeḍ. D ayen yessefraḥen, imi walaɣ ayen akken i qqimeɣ di Tizi Uzzu uqbel ad d-aliɣ ɣer taddart, si yal tamnaḍt, si yal amazday, de chaque département, wiki mu qqaren s taɛrabt tawilayt neɣ lwilaya, ulac win yeǧǧan. Amur ameqqran d arraw n tmurt, d nitni i ibedden ɣef tuddikliwin-nni, ilaq ad nɛawen tamurt n Leqbayel. D nitni d imezwura i yenḥafen. Ɣas akken 17 imazdayen, 17 départements ɣef 48 i yuɣ tmes, maca lexṣarat akken ad rɣen ixxamen, ad rɣen wurtan, ad rɣen imdanen, ad mmten wannect-agi n yimdanen, ḥala di tmurt n Leqbayel i d-teḍra, anda mi d-teḍra nniḍen s yiwen, s sin, ama di Skikda neɣ Sṭif. D la Kabylie qui est la plus touchée. Et awi-d kan imi llan wid i iḥemmlen tamnaḍt-agi ur tt-ǧǧin ara. Ɣas akken, ula d Leqbayel s yiman-nsen ilaq ad t-id-smektiɣ, ur stehzin ara. Bla ma ruḥeɣ anda yebɛed, asmi teḍra tedyant n Tubeṛ n leṣnam n zzelzla, tremblement de terre en octobre di Tubeṛ 1980, akken kan iɛedda tefsut n 80, tefsut Imaziɣen, d Tizi Uzzu i d tamezwarut i yewwin lkunvwa. Win i izemren ad d-yini lkunṭrar, ad iruḥ ad yi-d-ipruvi. D nekkni d imezwura, d Tizi Uzzu i d tamezwarut i yewwḍen ar Cclef ad ten-tɛawen. Di lweqt-nni, llan kra s-qqaren awufan limer zzelzla-agi yefka-tt-id i tmurt n Leqbayel. Maca nekkni nwalef, on est stoïque. Mačči les Phéniciens, les Romains, les Vandales ur ɣ-rrẓin ara. Tura ad nerreẓ, mazal ala. Di temsalt n Bab Lwad, 2001, di temsalt n Bumerdas, zzelzla, 2003, ruḥen-d medden wid yessazzlen d imezwura, wid iɛawnen. Zemreɣ ad k-d-fkeɣ ismawen n wigad i d-ismenɛen imdanen ar ass-agi mazal-iten en correspondance yid-sen. Eh oui, mais bon, ur nettuɣal ara ar deffir. Asmi yella laẓ, 1867, ajṛad yečča-d tamurt. Mačči d imdanen, d tuddar i merra i d-iruḥen si Cclef, dɣa si Melyana, dɣa si Tipaza wala si Tyaret, rewlen-d akk ar tmurt n Leqbayel akken ad ddarin. Imir-nni d ddewla n Fransa, maca mi d-ruḥeḍ ar daki yiwen, ɣas yesɛa tubbit n weɣrum, ad tt-icerk yid-k. La solidarité nwalef-itt, awi-d kan, nekk ur d-sseddayeɣ ara isem n Ṛebbi deg wannect-agi, kkseɣ-t, semmeḥ-iyi. Awi-d kan imi imdanen ssnen d acu d tagmat, ssnen d acu d la solidarité, mačči win ixuṣṣen ad t-neǧǧ ad iqqim i laẓ neɣ ad yegrireb, nekkni ad s-nini aql-aɣ nɛac di lɛezza d lḥerma. Ɣur-k. Tanemmirt, A Saɛid, at uɣerdan tura ɣur-wen, tewweḍ-iken-id tmes neɣ ala? Tiweḍ-d tmes, tiweḍ-d tmes si yal tama. Ass-nni, lexmis, larebɛa tameddit, tiweḍ-d seg Yiɣil Imula, maca arrac-nneɣ, imḍebbren n tejmaɛt yakk-nni, ṣubben si citerne n waman, iwḍen armi dinna, si Syaxem n Yiɣil Imula, tama n Tɣezza-Ɛetman. Aseqsayen imir-nni kan i sen-d-iwweḍ lexbar, ati tuɣ-d dinna di tniri, ddaw lycée n Buɣerdan. C'est-à-dire, tagini, vraiment, yeɛni akken ad teḍru, sensen-tt. Iḍelli, cfiɣ uɣaleɣ-d seg At Dwala, ɛeddaɣ-d si Tgemmunt n Lejdid i yerɣan yakk-nni, ɛeddaɣ-d si Larebɛa, si At Meṣbaḥ, wala terɣa yakk ddunit. Mazal-itt ad treqq di Tgemmunt n Lejdid, tewweḍ ad truḥ ar Tizi Hibel. Nɛedda-d deg ubrid ad nettmuqul ɣer Ǧerǧer, ulac. Iwweḍ-d s axxam arma d-ssawalen i watmaten-iw, arwaḥut, attan tuɣ-d deg At Lqasem. At Lqasem, ddaw ubrid i ɣ-ittawin ar Si Badisem. Awi-d kan imi, ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, nekni di taddart arrac-nneɣ, lḥaǧa n wanect-agi, ad sen-iniɣ tanemmirt, imi vraiment ils sont mobilisés, yeɛni bravo. Anda d-tuɣ tmes di tid imezwura, ssexsin ama dinna di Tizi Tlata, ssexsin deg At Ɛebdelmumen, ssexsin deg Uhettu, ssexsin, ruḥen ula ar Micli, bla ma nettu ayen les convois, lemɛawna i xedmen, n wallel i xedmen, ama i wat Wasif, ama i wat Yanni, ama i wat Yiraten, yeɛni, ils sont engagés, taddart akk tettwaɛus. Ama times-nni d-yuɣen iḍelli, ddaw At Lqasem, abrid ar Si Badisem, ar At Uwaddu, azal n ssaɛa, ssaɛa d nnefṣ sensent. Lmeɛna-is, tella tɛessast, neẓra nekkni tiniri uzemmur, teṭṭef-d si Tizi n Tlata, rebɛa tɣiwanin, arma d At Kufi, ternuḍ-d At Smaɛel, umi teqqarem kenwi commune de Buluḥ. Ula kan ad taɣ tniri, lmeɛna-is, tenger tmeddurt deg wannect-agi. Deg wannect-agi, nettwaɣ aṭas. Akken tettwaɣ akk tmurt n Leqbayel, lḥalat-agi d-iqqimen d rrezq akked l'immigration. Ayɣer? Ma nmuqel le processus de désinvestissement, il y a plus d'entreprises, ruḥent akk tkebbaniyin, wwten di zzman n Butefliqa, armi ɣ-rran tamurt n Leqbayel d ilem. Il y a plus d'investissement industriel dagi. Acu d-iqqimen i warrac i d-issawḍen ass-agi ar s annar uxeddim, ikfa leqraya, neɣ iffeɣ-d si lakul et tout, ur ttafen ara ad xedmen, teqqim-asen-d ad d-afen ttawil, ad ffɣen ar berra, anda ay afen amkan dagi di tmurt n Lezzayer, ama di ṣṣeḥra d ixeddamen, neɣ acu di Lezzayer, neɣ anda ad bnun, neɣ ad ffɣen ar berra. Ur d-ufin ara ttawil, ad ruḥen d iḥerragen, qeblen ad ten-ččen iselman, wala ad idiren yir tudert. Donc, avec le processus de désinvestissement, ur kan ad truḥ ciṭṭaḥ-agi n wayen yellan, ad d-negri di twaɣit tameqqrant di tmurt n Leqbayel. Ayɣer, dayen, niweḍ ar talast, ula d nekkni. Talast, talast, la limite, tilisa, les frontières, nekkni, nelmed kra imeslayen sɣur Saɛid Jmax, yettmeslayen taqbaylit taqurant, u tajmilt-is meqqret. Tura, a Saɛid, a wi yufan ad ɣ-d-tiniḍ d acu-tt tifrat, amek i nezmer tura ad nebnu tamurt taqbaylit? Tura, yella uqbel tmes, yella mbeɛd tmes. Amek i tettwaliḍ keččini, send, non, seld, c'est après times. Amek i tettwaliḍ tamurt taqbaylit deg unnar asertan? Tura akken i d-uriɣ deg yiwen n les posts-inu, waqila ula d nekkni nesɛa kra n umur n uttekki, ur d-nelhi ara aṭas deg yiman-nneɣ. Llant kra n leḥwayeǧ ilaq ad tent-netbeɛ. Mais d acu kan, mačči d nekkni i yellan kan responsable. Ayen i ɣ-d-iḍran. Llan aṭas ifassen i ijebbden amrar sya u sya, akken ad tt-id-ssiɣen di tmurt n Leqbayel. Annect-agi neẓra-t mačči si tura. Ahat seg wasmi nɣan Meɛtub Lwennas i d-tebda temsalt-agi, tkemmel s tefsut taberkant, tkemmel iseggasen-agi ineggura, anda ssawaḍen ad xeddmen timliliyin di tama-yin n lɣerb n Lezzayer, anda i qesden ad xedmen leblanat, amek akken i ten-ixdem Eichmann akked les SS nazis, ad snegren Udayen, nekkni xedmen leblanat, ad snegren Leqbayel, ad snegren tamurt n Leqbayel, c'est-à-dire isem-is leblan, isem-is Opération Zéro Kabyle. Zik, ur numin ara, s-neqqar wigi-agi, c'est des élucubrations. Simmal netteddu, simmal yettban-d. Ma nettwali tadipitit ad k-id-reggem, ma nettwali wigi i d-ibedden d imḍebbren isertiyen ad k-id-reggmen, ad tessiwḍeḍ à la justice n Lezzayer. Akken s-iɛǧeb tili, mais c'est une justice, c'est un ministère de la justice. Tura izad neɣ ixuṣṣ, mais tella. Mbeɛd leḥsab, mačči ass-agi ad d-yas. Wigad-agi s-yeqqaren mneɣ, dayen, selkeɣ yakk, lliɣ, widak mazal lweqt-nsen, mazal akud. De toute façon, ahat nekkni ur nettili ara, ameɛna amezruy ur yettsemmiḥ ara. Amek akken i d as-teḍra Uyeḥya asmi nɣan Meɛtub, wissen kan ass-agi anda d-teggra. Donc, akken bɣun xedmen, quelles que soient les injustices, maca ad naweḍ ɣer tidet. Donc, tella une justice, un semblant de justice, laḥu s tilifun, maca tella. Tinna i ɣer ara teddu, mi cetkan imdanen ɣef yiwet, isem-is Naɛimi Fayḥa, deg s-iman-iw s-ihedren yiwen i député-nni, la FLN, nniɣ-as, acu teqsiḍ-agi? Tzemreḍ ad tetttuciḍ. Isem-nsen les intouchables. Lmeɛna-s tesɛa yiwen deffir-s, un souteneur, ur zmireɣ ad tawḍeḍ. Mačči d yiwen neɣ acu i d-ireggmen di tmurt n Leqbayel, wannect-agi akk nefhem-it d leblan. Mačči d wigad akka akka ẓen. Nekkni nwalef si tteqdim n zzman, c'est la résilience. Nṣber akk i wannect-agi, wigad-agi. Maca ur nebni ara ad nessaweḍ ɣer annect-agi. Tamsalt n Covid ad txebbeḍ, le variant Delta ixdem axeṣṣar. Awi-d kan imi d-kkren imdanen, c'est des simples citoyens, d ifellaḥen. Mbeɛd ddan-d wiyaḍnin, wid iɣran, ddan-d imɛellmen et tout. Nessaweḍ armi s-nga tilas di tmurt n Leqbayel d wanda nniḍen. Ayɣer? Acku allen ur t-nexdim ara kan pour la Kabylie weḥd-s, mais ma d aḥriǧ n anda nniḍen, tebɣam une centrale à oxygène, aql-aɣ da. Tebɣam, ulac win iǧǧan kra n lǧehd, acku wigad ay yemmten d Ǧelfa neɣ d Imedya, ula d wigad d imdanen, ur nebɣi ara yella wa yemmten. On est des humanistes. Donc, leblan-agi-ni i xedmen wigad-agi-ni, d ttawil amezwaru, ilaq ad ten-tqableḍ bla lkerh, ilaq ad tissineḍ amek ara tḥadreḍ ɣef yiman-ik. Ssawḍen armi ɣ-d-wwin imdanen ur ttekkin ara yakk, ur llin ara si tmurt n Leqbayel. À part les intermédiaires-nni-nsen i sɛan dagi di Tizi Uzzu, Larebɛa n At Yiraten, wwin-d aqcic ur yuklal, Ǧamal si Melyana, ad t-nɣen di Larebɛa n At Yiraten, c'est tout un symbole. Tin akken i yerrezistin i Fransa, i yerrezistin deg Icerriḍen, tamurt n Ɛebban Remḍan, tamurt n Bulifa d wiyaḍ-nni, akken ad cemten tamurt n Leqbayel. Annect-agi, Leqbayel ur ttekkan ara deg-s, mačči d wikad i yettaɛbaden la barbarie, nekkni nettaɛbad la Berbérie, i ɣ-d-yeǧǧa ugellid Masensen. Mačči d Leqbayel i ixedmen annect-nni, Leqbayel ur xeddmen ara ticmatin am tiki. Akken ibɣu yili, ur kan ad ddmeḍ lqwan n taddart, ɣas ur kan yiwen ur ẓriɣ acu ara yexdem, ad tenfu si taddart. Werǧin ad t-wwten s lmus, werǧin ad t-zlun zdat medden neɣ ad t-sserɣen. Tagi werǧin tella di lɛaddat n Leqbayel, yerna d awezɣi ad d-tili. Ḥala les barbares i d-yusan anda nniḍen i izemren ad tt-xedmen akken ad cemten tamnaḍt-nneɣ. Annect-agi ur nettekki ara deg-s seg imezwura. Ass n larebɛa mi walaɣ annect-nni, terra nekkni ɣur-neɣ dénonciation, je condamne, jamais, ur umineɣ ara widak-nni i ɣef ttnaɣeɣ ad xedmen annect-nni. Mačči tura win d-yusan ad aɣ-icemmet. Nekkni mazal-aneɣ, on est solidaire. Nekk ass azekka ad iyi-d-tiniḍ yiwen yuḍen d aɛrab, ur yi-d-yuqal lmeɛna ansi d-yekka, d amdan i yuḍnen. Ad iyi-d-tiniḍ d aspenyuli, d akatalan, ur d-cligeɣ ara, d amdan i yuḍnen, nekkini ad t-ɛawneɣ. D ayagi sɛiɣ yiwet deg wul-iw, c'est tamdanit, talsa yakk i nella. Ma ad d-tafeḍ yiwen ixdem l'accident, ay yettmettat, ad truḥeḍ ad t-tɛawneḍ, tura ad trewleḍ, c'est non-assistance à personne en danger. Nekkni tagi nesɛa-tt deg idammen-nneɣ, mačči di lakul n Lezzayer iḥfan, s tineslemt akked tɛerbubt i d aɣ-tt-isseɣren. Newwi-tt-id ar s imawlan-nneɣ, newwi-tt-id di ttrebga-nneɣ n tmurt n Leqbayel. Malheureusement, yettuɣaḍ lḥal, wiyaḍ ur sɛan ara tujmaɛ n tuddar, ur sɛan ara lɛaddat-nni nesɛa nekkni, iruḥ-asen akk wannect-agi, ma ad d-tekkreḍ di la cité, c'est l'individualisme, d ayen nekkni, annect-agi ur sɛan ara. Nekkni acu nebɣa ad nessaweḍ ad nesɛu annect-nni, ula di temdinin, ad d-nerr annect-nni. Di tuddar yella, ula kan mačči d tijmuyaɛ n taddart, ula kan mačči d les comités du village, c'est les citoyens. Teẓriḍ, ad tenger tmurt n Leqbayel. Voilà, ur nesɛi ara les Canadair, maca times ssawḍen selsent. Ur nesɛi ara l'oxygène, maca nga-yas talast i Covid 19 Delta. Annect-agi irkelli s wallel gar imdanen, s tegmat gar imdanen, ẓran belli llan ɣef yiwet n tɣawsa kan i zemren ad tteklen, ad tteklen kan ɣef yiman-nsen, akken tteklen si zzman n Masinsa ar ass-a. Tanemmirt-ik. Ɣur-k. Tanemmirt-ik a Saɛid, d imeslayen ireẓnen, yesɛan inumak aṭas, aṭas. Akka i d-tenniḍ, nekkni ur tellan ara di lɛawayed-nneɣ, amezruy-nneɣ, lejdud-nneɣ, imezwura-nneɣ ur d-fkan ara azalen n diri, d azalen kan i yelhan, i ɣ-d-ǧǧan u mazal nettkemmil fell-asen. Ma tanemmirt-ik tikkelt nniḍen, Saɛid, ma d kenwi, d kennemti i d-iqqimen yid-neɣ, ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit, i tanemmirt d unebgi nniḍen i d-iteddun. Qqimet di talwit.